seminarista sa atun pinalangga nga seminaryo, no? Sa Saint Peter's Seminary. Rugya man ang atun pinalangga nga bata kang Valderrama, ang nagpatin-ad, nagpabantog gid kang banwa kang Valderrama, hurat liwan, ang atun pinalangga, Rey Tingson Roquero. Rugya man ang iba nga mga officers kang Bugsay. Rugya man si Attorney Pedreña, si Attorney Pedreña. Si Kapitan, rugya man, imaw kang ana mga kagawad, no? Kag siyempre, ang mga miyembro ukon ang Bugsay, rugya gid nagarabot para makipagbahin ukon makatao gid kaninyo kang andang mga gugma, no? Kabubut-on nga halin gid sa andang tagipusuon. Gani, siguro, amat-amat run kita sa pagtipon rugya ay sa indi magbuhay, magaumpisa run ang atun programa. Ginatawgan ko. Rugya man gali ang gwapa, kag siyempre, nagasuporta gid kay Attorney Aldon, si Mrs. Aldon. Rugya man sa stage, si Bong Sanchez. Dya man, sangka mabaskug man nga arigi kang Bugsay. Rugya run si Mr. Gadya nga punan. Duro gid nga salamat. Salamat rugya si, ano, peace forever. Father Efren Cabrillos, rugya, palakpakan natun. Duro gid nga saka sa stage para makita ang gwapo nga si Efren Cabrillos. Of course, si Chief Adoy Pitinglay, very humble nga nagapamong, ano, pabukad kang Ilocos. Di si ano man, si Bro Timmy. Dya, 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 sige. Sige. So, sa liwan, sa ngaran kang Bugsay Association Incorporated, ginapasalamatan natun ang mainit nga pagbaton kanatun kang mga kasibaryo ta rugya sa may Barangay Binanugan, Valderrama. Palakpakan natun ang mga kaugalingon. Explain man atun presidente. Nag-agto kami rugya sa may Valderrama for a sangka okasyon, tawag namun Family Day. Amo ra nga luwas sa Bugsay members ang katapo kamun nga pamilya, asawa, mga kabataan, paryente, friends, nga nag-agto rugya. Matukad kami karon burubuhay sa may Villa Valderrama to spend hasta sa gabii, hasta sa rum-an. Kag sara sa bahin kang amun nga Family Day, amo ang kon amun hindi kami maglaktud lang ukon mag-agi lang sa may Barangay Binanugan, kundi namun ang Christmas kag makapakigbahin ang Bugsay Association Incorporated. Rugya sa may natun si Father Efren Cabrillos sa pag-lead kang atun nga opening prayer. Akun nga ginapangabay ang tanan-tanan sa pagtindug kag sa pag-ubanay kang atun mga kalo, kag sa pagbutang kang atun kaugalingon sa balaan nga presensya kang atun nga Ginoo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios, mahigugmaon namun nga Amay, tagtuga kang kalibutan, halin sa imo paghigugma kag sa imo nga kaalwan. Imo ginpadara ang imo bugtong nga Anak nga si Jesu-Cristo, agud nga kami makapakig-ambit sa kabug-usan kang kaluwasan, kag sa pagtipon kanamun bilang imo nga panimalay, bilang sangka Kristohanon nga katilingban. Bilang katilingban, karon nga hapon, kami nagahimaya kag nagapasalamat kanimo. Kag sa amun nga pagtipon-tipon karon, kami nagapangamuyo nga ipadara ang presensya kang imo nga Espiritu, agud nga ang tagsa-tagsa namun ka tagipusuon, imo pagabendisyunan, imo pagapuy-an, agud magbukas dya sa paghigugma para sa amun panimalay, para sa amun katilingban, kag para sa amun isigkatawo. Nagapangayo kami karon kang imo nga bendisyon para sa mga miyembro kang dyang katilingban, ang dyang amun nga barangay. Kag kaimaw man karon kang mga miyembro kang Bugsay Association Incorporated, ang imo nga mga kabataan nga gintawag agud nga magsunod sa tikang sa pagserbisyo kang imo bugtong nga anak. Tugri kami karon kang dugang nga kabaskug kag kabakud sa pagserbisyo kanimo kag sa amun nga isigkatawo. Dya tanan amun ginapangamuyo sa ngaran ni Jesu-Cristo, nga imo nga Anak kag amun nga Ginoo. Amen. Una gid si Joey nagsuksok. Okay, so ipahamtang natun atun kaugalingun. Ginahulat lang ta si Mayor Joyce Hogaring, masaka pa to kaina sa pag-amuma man kang ana nga mga bisita rugya sa may Valderrama halin sa, actually, pinakarayo, may Bugsay nga Nagtiripon kita rugya sa may Barangay Binanucan, no? Valderrama. Sa atun mga opisyales, no? Kag opisyales pa atun banwa, kag atun barangay, mayad nga hapon, no? Ang Bugsay sa wara pa kamaan, basi matingala kon daad nga Bugsay, no? Ti, ang dyang grupo, man-an mo kauna sa amun sa seminaryo, may newsletter kami, daw news, ano lang, newsletter nga ngaran na The Bark. Ti ang The Bark na daw baruto. Ti kinahanglan nga Bugsay, amo ra nga Bugsay ang pangaran namun sa mga naghalin sa seminaryo sa Saint Peter's Seminary. Ti, maski wara kami nagpadayon nga mangin pari, ang Ginoo nagatawag man gihapon kanamun nga magserbisyo balik rugya sa atun nga probinsya, no? Iba kanamun rugto run sa Manila or sa iba nga lugar, kag iba man kalabanan rugya sa Antique, no? So, ang kuwan gid nga Bugsay na, hambal nga balik ulikid sa ginhalinan, serbisyo sa Antique padayon. So, kon sa diin nga lugar, ugaring napili namun nga rugya lamang sa Barangay Binanucan. So, gapanghimulaan kami kaninyo nga ti, nagtipon-tipon kami nga amun mga pwede ma-share. Kag sa kaluoy kang Ginoo, may natipon kami, may nagtugro man nga bukut miyembro, kag nagapasalamat kami nga dya nakatipon kami, kag kabay pa nga ang maniki namun nga ginpreparar para kaninyo, mapasalamatan man natun, kag Wara gid ti background music dya atun sound system. Sige, Bugsay song, please, Melo. Bugsay. Okay, welcome gid, Fiscal Bong Alicando. So, nawagan na natun. Dahil sa kanya, Fiscal, please complete the award slide. Okay, so, Eugenio Barco. Yan si Eugenio Barco, ako ang member of family na. Okay, Elias Barco. Gamay lang man dya, sobra 100 lang sa gitaya. Leonita Imon. Iluminada Barco. Joseph Barco. Nga parintihanay ko mga tawo rugya. May baruto pa ko rugya. Andres Bacolod. Okay. Dyan si Andres. Ikapito, Jovita Imon. Jovita Imon, rugya run, eh. Teresita Galicia. Of course, ginapasalamatan ta ang mga barangay officials nga nagpatigayon gid nga makatipon kita sa kadya nga hapon. Jonah Imon. kadya nga simple nga pinanipon kang mga Budsay members. John Michael Daitutos. Francisco Caman. Patricia Juanillo. Pantay ang ngaran natun, ha, kag magkilala kay tanan kaya ma-ibugan man. Munisipyo nga halin sa dughan, kapalakasan. Luz Dubria. Edwin Gualberto. Josephine Opinio. Lydia Barco. Jorica Salvador. Jessica Ducado. Richard Lancia. Vicky Ramping. Maria Eileen Barco. Domingo Dubria. Leonie Jean Fernando. Geraldine Dubria. Purificacion Opinio. Selberta Marcelo. Johnny Marcelo. Suseta Raimundo. Perla Opinio. Gina Kapatid. Fedelina Ari. Jose Paterno or Pateno. Macario Barco. Jennifer Ignacio. Natividad Alejo. Jomar Lucero. Crispino Dubria. Lucrecia Ignacio. Merly Bonares. Mariolita Bonares. Tommy Salvador. Paquito Aquino Senior. Maricel Rafael, then Ronaldo Rafael. Jomar Rafael, Evangeline Rafael, Armando Dubria, Rarity Salvador, Melinde Salvador. Jeneline Gualberto. David Barco Gayo. Joel Gayo. Fabian Gayo. Noel Vanesio. Irene Marco. Beatrice Kaman. Manuel Imon. Merlin Salvador. Joseph Galicia. Leonita o Leonida Galicia. Ronald Salvador. Clarita Salvador. Lilia Tunogan. Fe Tunogan. Roger Dubria. Marlon Galicia. Lorito Victoriano. Michelle Alejo. Arlene Dubria. Risa Galicia. Lucia Canha. Ito, taga-sangka run. Francisco Marco. Valeriano Salvador. Caridad Dubria. Lolita Barco. Megan Bacolod. Rosemary Sasi.